shingiro n'umumvikano mu barundi bose Bumwe bw'Abarundi tubanze dushimire cyane abatimbo
abatimbo batweretse ko uburyo bakora umwuga wabo n'ingene bavuza ingoma ku buryo wumva harimwo ubumwe mu ngoma, mu majwi y'ingoma, urumva ko ari ikimenyetso c'ubumwe bashira mu ngiro. Imana ibahezagire. Nyene icubahiro Mana mushobora vyose, banyakubahwa muri mu biro vy'inama nshingamateka, banyakubahwa bashinga amateka namwe bakenguza amateka, banyakubahwa bashikiranganje muri hano, nyakubahwa urongoye igisagara ca Bujumbura, namwe baburamatari bandi muri hano, banyakubahwa mwagenywe mu mabanga atandukanye n'iteko ry'umukuru w'igihugu, umukuru w'inama nshingamateka n'umukuru w'inama nkenguzamateka, banyakubahwa ntwazangabo zo mu rwego rw'igisirikare n'urwego rw'igipolisi, banyakubahwa muserukiri ibihugu vyanyu ngaha mu Burundi, banyakubahwa abakozi b'Imana, banyakubahwa murongoye imigambwe yemewe n'amategeko y'u Burundi, banyakubahwa muserukira amashirahamwe atandukanye, banyakubahwa mwese mukoraniye hano, umwe wese mu cubahiro Imana yamuhaye. Tugira amahoro, tugira amahoro n'ubumwe bw'abarundi. Kw'izina ry'umukuru w'igihugu cacu nyene icubahiro Ndayishimiye Evariste, ariwe yaduteye iteka mu kuduha akaryo ko kubashikiriza rino jambo yadutekereye, hamwe no kw'izina ryacu nyene turabifurije mwese umunsi mukuru mwiza w'ubumwe bw'abarundi. Twashaka rero mudukundire mutega amatwi ijambo nyamukuru ry'uyu munsi, muryumvirize neza, murizirikane, maze murishikirize abo bitakundiye gushika hano. Banyakubahwa batumire bahire, mwebwe mwese mwitavye bino birori. Imyaka 33 irarangiye abarundi bemeranije amasezerano y'ubumwe bwabo, kubera bwagiye burahungabana kandi muri kahise bitari bwigere bishika kuri basokuru. Imbere ya byose rero dushimira Imana mushobora byose yadushikanye kuri uyu munsi duhimbaza ubumwe bw'abarundi, tuyisaba kwama itwungira ubwo bumwe iminsi yose muri byose na hose. Nyene icubahiro umukuru w'igihugu cy'u Burundi arifurije umunsi mukuru mwiza abarundi bose iyo bava bakagera, abifuriza kwamana ntaryo bazirikanira ryiza ry'ubumwe twarazana basokuru, bakaribungabunga kugira ngo natwe tuze turirage abacu, ribe uruhererekane rw'intacika ruzokwama ruranga abarundi. Vy'ukuri abarundi turafise ishaka ntangere ryo kubaka igihugu c'ubumwe kirangwamwo amahoro n'umutekano, giharanira iterambere rya bose, kigendera intahe n'ijambo mu ntwaro rusangi, giharanira ubutungane kuri bose,
kikubahiriza zina muntu igihugu gifise izina mu makungu. Ubumwe bw'Abarundi niwo mushinge twubakiye ko yambo n'akazoza ku civugo ca kuno kwezi twubaka Uburundi tugize urunani. Icivugo kidusaba kuja hamwe mu runani rwubakiye ku bikorwa by'iterambere kugira ngo twubake igihugu cacu dushize hamwe. Tugendere mu makanda y'abasokuru bubatse igihugu cy'u Burundi bakagiha izina bakakirarira. Baratunganije intwaro ishimikiye ku bumwe baturaga igihugu cifashe tukaba tubakuriye ubwatsi. Uburundi ni igihugu camye gisangiwe n'abarundi bose b'ubwoko bwose b'intara zose b'imiryango yose. Twese nta numwe atemera ku bumwe bw'Abarundi bwamyeho ko naho bwatosekaye n'ubu bukiriho kandi buzokwamaho kuko Abarundi dufise ishaka ryo kubunagura no kubutsimbataza. Turemera kandi ko ubumwe bw'Abarundi ari ryo tunga risumba yandi yose basokuru baturaze, itunga ridasumwa kandi ridashumbushwa. Uno musi rero dufise ibanga rihambaye ryo kubungabunga no kurwanira iryo ragi kugira ngo natwe tuzoraga Uburundi bw'ejo, igihugu kizima cifashe kandi gishemeye. Banyakubahwa batumire bahire, mwebwe mwitavye bino birori, dukubitije agatima ku makuba igihugu caciyemwo na cane aho cikukiriye biturutse ku Barundi bahaniye amaronko bitwaje amacakubiri, abonse rimwe bagasubiranamwo bakikekana bakaryana gushikanaho amaraso y'abavukagihugu asesekera ubusa, abana b'u Burundi bakangara. Twihweje akabi ayo macakubiri yasize mu gihugu, ibintu bikayogera, abantu bagacika inkokora, Uburundi bukama busubira mu ihumbi. Twihweje ingene ayo makuba yacyoje igihugu akacambika iceyi mu makungu, twihweje ingene abitwaza amacakubiri bafatira ku mazimwe atahandi ahagaze atari ugushaka kwigungira ko ivy'igihugu. Ariko twihweje ko naho ubumwe bw'Abarundi bwatosekaye butigeze bugirira kubera ko bwari bushingiye ku mizi ishika kure. Kubera kandi ko Abarundi twese twababajwe n'umuryano, dushaka kuvavanura n'amacakubiri ubutagisubira inyuma, maze tukubaka igihugu kirimwo uburaro n'uburamuko bwa twese, atagusobanurana, atagukumirana, igihugu c'amahoro n'ubumwe kizira ubugunge, akarenganyo n'agahotoro. Kubera ko Abarundi twese tunyotewe amahoro n'umutekano, dushaka kubaka igihugu gishingiye ku bumwe bw'abavukagihugu bose, kandi twemera ko ubumwe ariyo nkingi ntanyiganyizwa Uburundi buzokwama bushimikiyeko. Kubera ko dushaka guharanira agateka kazina muntu kugira ngo uwo wese aba mu Burundi ashobore kwishira no kwizana, yubahirizwe, atunganirwe atankomanzi. Kubera twemera ko urugamba rwo guharanira ubumwe ari urugamba rw'iteka ku Murundi wese, ko tuzorurwana kandi tuzorutsinda, maze Uburundi bwamara igihugu c'amata n'ubuki kirangwamwo inama n'ingingo, twese dufise mu buraro n'uburamuko, igihugu tuzoraga abana n'abuzukuru.
kubera ko dushaka kwifatanya n'abo bose baharanira agateka kazina muntu, tukaba kandi tutohara mu rugamba rwo kubungabunga no guharanira amahoro ku isi. Nico gituma abarundi umwe wese yo kwiyemeza kugendera ubumwe muri izi ngingo zikurikira. Ingingo ya mbere, turemeza ko ubumwe bw'abarundi bwamyeho kandi buzokwamaho. Ubwa mbere, Uburundi camye ari igihugu cifashe, cubatswe n'abarundi bonyene. Ubwa kabiri, abarundi bamye basangiye imice n'imigenzo. Ica gatatu, abarundi bamye babana, bafashanya, bashingiranira. Ubwa kane, abarundi barafatanye mu nda mu kwiganzura bakava amahanga, baronyera hamwe intahe y'ukwikukira. Ubwa gatanu, ubumwe bw'abarundi n'inkinzo nkuru yamye ikingira Uburundi mu makuba yose bwaciyemwo. Ingingo ya kabiri, turavavanuye n'inyifato y'amacakubiri iyaturutse hose. Ubwa mbere, dusezeranye kurwanya no gutuza ubwicanyi, kandi turahakanye guhonya abandi no kugera ingere ku yindi. Ubwa kabiri, turemeranije kudakingira ikibaba abo bose bitwaza amacakubiri afatiye ku moko, ku ntara, ku miryango n'ibindi. Ubwa gatatu, turahakanye kujaniranya. Ubwa kane, dufunditse kurandurana n'imizi ivyiyumviro byo gushigikira intwaro zishingiye ku macakubiri. Ingingo ya gatatu, twiyemeje kutabanduka ku migenzo ijanye n'ubumwe. Ubwa mbere, dusezeranye kwama twubaha kandi twubahiriza ubuzima bwa zina muntu. Ubwa kabiri, turiyemeje kurekuranira no kwizerana. Ubwa gatatu, dusezeranye kwama dushira imbere akaranga k'umurundi. Ubwa kane, dusezeranye gufata kimwe bene Burundi. Ubwa gatanu, twishinze guharanira no kubungabunga amahoro n'umutekano. Ubwa gatandatu, dusezeranye kubahiriza no guharanira ubutungane mu gihugu. Ubwindwi, dusezeranye kwitaho n'ukwamiza imbere ineza y'igihugu. Ingingo ya kane, dusezeranye gutunganya iby'igihugu mu nzira y'ubumwe. Ubwa mbere, itunganywa ry'igihugu mu ntwaro rusangi. Ubwa kabiri, ugusonera iteka rya zina muntu. Ubwa gatatu, iterambere ry'igihugu. Ubwa kane, imico kama y'igihugu. Mu gusozera, abarundi twashinze ko ayo masezerano ari indahiro ntarengwa. Amasezerano y'ubumwe bw'abarundi ni ay'abarundi twese atawuvuyemwo. Twayapfunditse tuyazi ineza neza idonido. Twayapfunditse atagahato, twabitumwe n'ishaka ntangere
dufise ryo kubaka Uburundi bushemeye bwifashe burangwamwe amahoro ubumwe n'iterambere, igihugu c'iteka n'itekane, umuntu wese ashobora kubamwo atankomanzi, igihugu kizima gifise izina n'ijambo mu makungu. Nico gituma ayo masezerano ari ntabanduka. Ibirangurwa byose mu Burundi bitegerezwa kwama biyisunga. Nta ntwaro, nta rwego, nta tegeko, nta ngingo nimwe irekuriwe kuyahindura canke gutera kubiri nayo. Tumenye ko amasezerano y'ubumwe bw'abarundi ari ndahiro ntarengwa. Abarundi twese twayashingiye intahe kugira ngo dutsimbataze ubumwe bwacu. Twaremeye icese kuzokwama tuyubaha, tuyubahiriza kandi tuyarwanira, tunayatsindira. Umurundi uwo ari we wese, yaba uwuriho canke uzovuka, azoyarengako, turetse ko azohanwa n'amategeko, azoba ahemukiye Uburundi n'abarundi bose. Murakoze, Imana ibahezagire.